Aji toh eman gorom ase, bishi gorom ase, etu karne etu kutta ke ghusol kuri dibo. Kali porson kuri dia nai. 3 days nishina pani gira karne kuribole hua nai. Etu karne aji dhulai di ase. Aru kutta la shampoo bi khatam hoise, etu karne Sunsilk loi na tai ke dhulai di. Shampoo bi khatam hoi jai ase, bosti te ase, aru moikhan toh bosti te toh saman toh khatam hoise koile phat phat toh aru replacement kuribole napare, kile mane gari khan eman town jabole gari toh napai. Ena na dukh pai ase etu. Eneka sweater para tai ke musai di na, eneka olop mustu thaka sweater khan toh pani toh tai la bishi bhal para absorb kuri na pani, etu karne etu para tai ke musai di. Ena musai kena rakhile tai din bhor yate thakibo, tai niche najabo. Okay, aji toh eman gorom ase koi, ena sabole bi napare. Acha, toh aji toh kutta ghusol kuri na, etia toh sukise tai, etia tai sukibole 20 minute nishina lage, aro etia toh sukise. I will take her to the fishery pond. Etia fishery pond bi ase, aro pani kheti bi ase, tate jabole ase, jai kena tate ki ki ase etu explore kuribo, etu karne apuni khan video toh skip nakuri na sabi de koi na. Etu khuri tu eman dangor ase aro and bosti manu khan ke hudisile, huda tu etu bi one of the oldest tree in the village ase ena koise etu khuri bi na. Etia toh pani kheti toh pungji ase, toh etu up enika uthi kena ase. Toh yate toh every household tahan eni tinta charta fishery pond toh tahan eni bonai na thake na. Aro etu karne tahan bosti te mas kha toh eni sob manu alchi hoi jai mas khai na na. Toh etia fishery pond toh moi clip ekta duita dikhai dibo. Kheti punjise. Ai, sabi toi. Kam kuri na yate rakhi dise tao toi. Ate tao enika kuri serve kura toh duita phale bi serve kuri na. Kuri na ene ekdam easy way. Ena kuri de. Bishi bhal ase de. Ena kuri na ena na komor bi nabikhai toh etu tao use kura toh. Etia naspati lobole jai ase. Yate bishi ase. Etu khan ase, to aji to kai dibi to bag. Etu khan sabi. Etu bag te sob hali lobo, borta kuri lobo aji to. Marcha bi olop solop loi jabo, etu karne sabi, marcha bi lobole ase etia toh. Marcha na. Etu bi loi jabo, spring onion. Thulai kena na, bishi moila ase, to etu thulai na loi jabo ni. Etia toh kha loa sob khotom. To etia toh jai ase bosti te. Aro apuni khan video toh end tak sai dia karne bishi thanks. Aro next video te log kuribo.